Nah, ni lamo bana Upiak. Uda telepon lagu lo Da. Iyo, maaf Upiak Da. Tadi Da tunggu. Iyo, tadi gaek tu nyo banyak nak tanyo nyo. Jadi ceknyo, kama jo lai, kama jo lai, ceknyo. Tu? Tu Piak berang, Piak gas nyo kali. Ah, mau tanyo-tanyo jo, cek Piak. Dek, lai ndak berang Uda lo kan? Ndak. Sabanta Upiak nyo ndak lambek bana ge Upiak do. Jadi baa lai lamak cipuik Upiak. Lai. Lai. Jadi mintak Uda liak yo. Kinan dah yo, apo, cipuik Upiak. Iyo. Tabaleh Da, tu, kalau gaek tu, muak se Upiak nyo. Nyo berang-berang se ka Upiak tadi, Da. Oi, ceramah-ceramah nyo Upiak tadi. Kan ndak tahu. Apo? Tu ndak tahu nyo doh. Upiak, tu dek Upiak samarkan namo Uda jadi One mah. Kan Uda nelpon kan. Ah, tu dek Upiak kecek One-One. Dek inyo ado sampiang. Danga-danganyo tu. Cek caliaknyo dek nyo dek Da. Mangko muak Upiak nyo. Pengen tahu se urusan awak. Maksudnyo semua yang lain. Taragak mah dek itu, tapi bialah ibo lo awak kan, bialah nyo lalok ge nyo di situ ge, di rumah tu. Upiak ndai lah, Upiak lah maleh, Upiak pai sini. Lah gaek bana Da. Malu. Acok batuk-batuk. Iyo, nyo batuk-batuk kungkang-kungkang, malu lah Upiak dek Da. Wan salabeh ah kan. Entah yo. Tu kama awak dek Da? Kama main? Ka apo lah, ka lua kota lah awak pai main, jan dakek siko. Kalau di siko lah, banyak urang tahu jo Upiak gitu lah. Tu bini siapo tu ah? Bini jo gaek tu ah, cek kan. Ah, beko lain lo keceknyo kan. Keceknyo Upiak iko, iko. Lua kota awak pai main kan, sero. Pai awak lai. Kini juo. Kini lah. Moto Da lataknyo. Tadi apo tu jalan tu? Oh, di situ. Ya. Pai awak lai. Ya. Sayang Upiak. Uda, iyo nyo Upiak.